Isiginnaartitsisartunngorniarfimmi ilinniartut aatsaat taamak amerlatigisut ilinniarnerminnik unitsitsipput. Ilinniartutuanngortorlu Paaliit Mølgaard ilinniartoqatikuni pingasut peqatigalugit isiginnaartitsisartunngorniarfimmut naammagittaalliuuteqarsimapput. Aamma taanna misigissutsini annissuiniarneq takanani killilerujussuusoq. Immaqa pingaartitat assigiinnginnerujussuanni aallaaveqarluni. Saaffiginnikkaanni imaluunniit arlaannik tigoqaateqaraanni illaatigineqarneq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Akiitsulinnut pinngitsaaliissummik akiliisitsisarfissaq Ilangaassivik Naalakkersuisunit upernaaq manna tusarniutigineqartoq sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffiannit taamatut isikkoqartillugu isumaqatigineqanngilaq. SIK-mi isumaqarput akiligassat akilereerlugit akiitsulinnut qaammammut inuuniutissatut kisimiittumut 4000 koruunit aappariinnullu 6000 koruunit minnerpaamik tunniunneqartassappata annikippallaarujussuartut. Nunatsinni innuttaasut 30.000-it missaanniittut katillugit milliardit pallillugit pisortanut akiitsoqarput. Taakkualu ikilisarniarlugit Naalakkersuisut akiitsullit aningaasarsiaanniit toqqaannartumik akiligassanut akiitsunullu akilersuisitsialernissaminnik siunertaqarput. Isumaqarpunga siullermik pingaaruteqartoq oqaatigissallugu ila, ilaasortagut piaaralutik akiligassaminnik akiliinngitsoorneq ajorput. Sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffiannit isumaqarput qaammammut kisimiittumut inuuniutissatut killiliussat kisimiittumut minnerpaamik 7000 koruuninut aappariinnullu 10.000 koruuninut Ilangaassivik atulerpat inissinneqartariaqartut. Ullumikkut nerisassat taama siorna qanittukkut isumaqatigiissuteqarpugut maannakkut takoreersinnaavarput niuertarfinni aammalu ilaatigut uuliamut aamma qaffaasoqarpoq, kallerup inneranut aamma qaffaasoqarniarpoq ila taamaattumik mikivallaalereerpulluunniit taamaattumik isumaqarpunga suli annertunerusumik minnerpaaffissamik inissisoqartariaqartoq. Akiligassalli aamma akilerneqartariaqartut Jess G. Berthelsenip assortorsinnaanngilaa. Soorunami akiliisariaqarput akissaqaruni. Taanna oqaatigereerpara, ilaasortagut piareerlutik akiliinngitsoorneq ajorput. Ila toqqagassaqarunik akiligassat akilerlugit imaluunniit meeqqatik nerisassaqartittariaqarlugit. Taava tupinnanngitsumik soorunami aalajangertarput meeqqanut taakkua aningaasat atortariaqarpagut. Jess G. Berthelsenip piumasatik tassalu kisimiittunut 7000 koruunit aappariinnullu 10.000 koruunit qaammammut inuuniutigineqarsinnaassappata Ilangaassiviup atulernissaa akuerisinnaallugu oqaatigaa. Nunatsinni innuttaasut pisortanut akiitsullit 60 procentii 100.000 koruunit ataallugit ukiumut akissarsiaqarput. Qeqqata Kommuniani kommunalbestyrelsimi ilaasortap Karl Lyberthip tunuarnera Siumumit tusaatissatut tiguneqarpoq. Siumumi siulittaasup tulliata Karl-Kristian Krusep oqaatigaa. Qeqqata Kommuniani borgmesterimut Malik Berthelsenimut uparuaataasut ukiorpassuit matuma siornatigulli pisimasuusimasut ullumikkullu qinigaasinnaassutimik apeqqusiisinnaanngitsut uniffiginagit borgmesteritut ingerlatsiinnarnissaanik kaammattorparput, Karl-Kristian Kruse oqarpoq. Karl Lyberthip Siumumi ukiorpassuarni suleqataalluarsimanera qutsavigalugu ilanngullugu siulittaasup tulliata oqaatigaa. Inunnut innarluutilinnut illersuisoqarfik Tilioq nunatsinni pernaammik angalasussanngorpoq. Illersuisoqarfik innarluutillit atugarisaanik nalilersuiartorluni Kujataanut siullermik angalassaaq. Tamannalu innarluutillit illersuisuata Christine Johnsenip qilanaaraa. Inunnut innarluutilinnut sullissisut arlallit naapissavagut, soorlu aamma innuttaasut Kujataani pissutsinik atugassarititaasunillu tusagaqarfigerusukkigut, illersuisoq oqarpoq. Tilioq aggustip qulinganit 23-ata tungaanut Kommune Kujallermi angalassaaq. Europap ilarujussuani kiarujussuarnera sermersuarmut sunniinerlussinnaasoq nunarsuaq tamakkerlugu silasiornermut tunngasunik suliaqartartut kattuffiata WMO-p ernummatigaa. Kiarujussuarnissaanik ilimasaarutit assut ernumatitsipput. Silaannaallu kiattup Kalaallit Nunaannut ingerlaarnissaa ilimasaarutigineqarpoq. WMO-mi oqaaseqartartoq Clary Knowles oqarpoq. Nunatsinni Sermersuup 2012-imi kiannerpaaffia qaangerlugu kiarujussuarnissaa ilimasaarutigineqartoq ilanngullugu oqaatigaa. Nunarsuatta silaannaanut Sermersuaq sunniutilerujussuuvoq, Sermersuummi aakkiartupiloornera immamut qaffatsitserujussuarsinnaavoq. Sermersuaq 160 milliard tonsinik juulip qaammataannaani aassimavoq. Taakku naluttarfiit 64 millionit annertoqqatigai, Clary Knowles oqarpoq. Isiginnaartitsisartunngorniarfimmi ilinniartut aatsaat taamak amerlatigisut ilinniarnerminnik unitsitsipput. Ilinniartutuanngortoq Paalit Mølgaard ilinniartoqatikuni pingasut peqatigalugit Isiginnaartitsisartunngorniarfimmut naammagittaalliuteqarsimavoq. Ilaatigut Isiginnaartitsisartunngorniarfimmi pisortaminnut saaffiginnittarneq ajornakusoortarsimasoq oqariartuutigalugu. Uungarujussuaq killippugut suli. Nunatta Isiginnaartitsisarfiani Isiginnaartitsisartunngorniarfimmi ilinniartut tallimat ukioq kingulleq aallartipput. Ilinniartullu kisiartaalersimasup kiserngorunini ajuusaarutigalugu oqaatigaa. Ilinniaqatigiilluta ullormut tiimerpassuit immitsinnut najortuaannarnikuuvugut. Kammalaatiginneq sakkortoorujussuaq, ataqatigiinnerujussuaq, immaqa asanninnerujussuarmik taallugu, annaasutulluunniit illunga annernarlunilu kiserliornartorujussuuvoq. Isiginnaartitsisartunngorniarfimmi Paalit Mølgaard ilinniartoqatikunilu pingasut qaammatini kingullerni ilinniarfimmi pissutsit atugassarititaasullu pillugit allagaqarlutik naammagittaalliuuteqarput. Ilaatigut Isiginnaartitsisartunngorniarfimmi pisortamut saaffiginninnermi kalaallisut oqaatsit atorlugit oqaloqateqarsinnaasimannginnertik aporfigisarsimavaat. Ulluinnarsiorpaluttumik tuluttut oqalunneq, soorlu ilinniartitsisunga peqatigalugit taamaattartugut, ila ulluinnarsiorpaluttumik tuluttut oqaluttarpugut, paaseqatigiilluta ajornartorsiutitaqanngitsumik. Taava kisianni itinerusumut pippat, qanoq misigisimanerput aallaavigisussanngorutsigu. Oqaatsit allarluinnaat atorneqalertussaapput. Taassuma saniatigut ilinniarnerup ingerlanera pillugu Isiginnaartitsisartunngorniarfimmi pisortamut saaffiginninnerminni nuanninngitsumik misigitinneqartarsimallutik Paalit Mølgaard oqarpoq. Aamma taanna misigissutsini annissuiniarneq takanani killilerujussuuvoq soorlu. Immaqa pingaartitat assigiinnginnerujussuanni aallaaveqarluni. Saaffiginnikkaanni imaluunniit arlaatigut oqaaseqaraanni illaatigineqarneq. Taama ilinniartut misigisimanerat pillugu Isiginnaartitsisartunngorniarfimmi pisortaq Ruth Montgomery Andersen aamma Nunatta Isiginnaartitsisarfianni isiginnaartitsinermi pisortaq Susanne Andreasen akissuteqartikkusussimagaluarpagut. Tamannali immikkut oqaaseqarfigerusunnagu KNR-imut nassuiaapput, ilinniartulli ataasiinnanngornera ilungersunartillugu oqaatigaat. Det er klart, at vi tager situationen alvorligt. Pisoq soorunami pimoorupparput. Maanilu ilutsinni nalilersuinikuuvugut sulilu nalilersuissalluta. Taamaammat suliaq suli ingerlatiinnavipparput. Ilinniartut sisamat ilinniarnerminnik unitsitsiinnarnerat assigiinngitsunik peqquteqartoq ukiuni pingasuni isiginnaartitsinermut pisortaasoq oqarpoq. Jeg kan ikke gå ind i de enkelte sådan personsager, men jeg kan sige, Ilinniartut unitsitsiinnarnerat ataasiakkaarlugit oqaaseqarfigisinnaanngilakka. Taamaakkaluartorli ilinniartut peqanngikulasarneranik napparsimakulasarneranillu ilaatigut peqquteqartoq oqaatigisinnaavara. Isiginnaartitsisartunngorniarfimmi nalilersuinerminni ilinniarfimmi ilinniartunut periarfissat piusut nalilersorneqartut oqaatigaa. Ja, vi kigger på, hvad der er af muligheder nu, om der er nogle ting, vi skal Periarfissat suunersut misissorpagut, taakkunani nutaanik iliuuseqassanerluta misissuilluta. Så det er jo en løbende evaluering. Ilinniartoq kiserngoruttoq uterfigeqqeriarutsigu, Isiginnaartitsisartunngorniarfimmi ilinniartut nutaat tallimat septembarimi aallartinnissaannut ilinniarfimmi pitsanngorsaatissamik taanna siunnersuutissaqarpoq. Ilinniarnertik pillugu ilitsersuisoqalernissaa Isiginnaartitsisartunngorniarfimmi pisariaqartoq Paaliip oqaatigaa. Pisariaqarluinnarami ilinniarfimmut tunngasuni isornartorsiuissagaanni immaqaluunniit annitassaqaraanni, ilinniarfiup ningiuanut isiginnaartitsisarfiullu ningiuanut toqqaannartumik atassutaanngitsumik imaluunniit attaveqaataanngitsumik oqaloqateqarnissaq. Aamma taanna takanani amigaataalluinnarami. Isiginnaartitsisartunngorniarfimmi ilinniartutuanngortup Paaliit Mølgaardip ilinniartut nutaat tallimat septembarip qaammataani ilinniaqatigilissagai isiginnaartitsinermi pisortaq Susanne Andreasen paasissutissiivoq. TM-ip silassamik ilimasaarutai naggasiutigissavakka. Qaanaami Upernavimmilu seqinnissaaq Qaanaamili putsersinnaassalluni. Arfineq-marluk aqqaneq-marlullu akornanni kiassaaq putsernerani tallimat missaannaanik kiassalluni. Kitaata sinnerani putserlunilu nuiassaaq sumiiffiilli ilaanni seqinnilaarsinnaassangatinneqarluni. Sumiiffiit ilaanni avannamik avannaq kippasimmilluunniit suffarissaaq. Qeqertarsuarmi kangisimmik suffarississaaq allaaqqissillunilu seqinnarississalluni. Tallimat aqqaneq-marlullu akornanni kiassaaq seqinnernerani 15-it 18-illu akornanni kiassalluni. Kujataani seqinnissaaq sineriammili putsersinnaassalluni. Ullup ingerlanerani avannaq kangisimmik suffarississaaq arfineq-pingasut 15-illu akornanni kiassaaq putsernerani tallimat missaannaanik kiassalluni. Tasiilami nuiallunilu siallillattaassaaq ullup ingerlanerani avannaq kangisimmik suffarississalluni. Tallimat aqqaneq-marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kiisalu Ittoqqortoormiini nuiassaaq putserluni seqinnilaarsinnaassallunilu. Tallimat qulillu akornanni kiassaaq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut. Eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaammata imaluunniit Radioavisimi aallakaateriikkat aamma tusarnaarneqarsinnaammata. Qanoruumi sapaatip akunnerata ingerlanerani aallakaatissimasagut aamma nittartakkatsinni isiginnaarneqarsinnaapput. Unnussiorluarisi.